Sanibonani molweni ndenamkela ku-SABC ngesixhosa. Ubaby Cele ke bethu nowaziwa ngeligagabisile kuzalo uzongena ke apha kuSibongile and the Dlaminis ku-season 2. Uzofika apha ke engudadewabo katata uNtombela lo thetha gqithi. Uzofika ke futhi kuthiwa uzofika azoshubisa i-friendship yakhe ke evusa indaba zakhe ngoba wayeyichomi noDeliwe noPhetheni. So uzofika kayithi uyishake kancinci onke lanto yabo evusa indaba zabo zakudala noba bamentsana ekukhuleni kwabo ebuchomini babo because asanoba babekhula bonke na kodwa babezi friends. So ufika kwakhe ke mhlawumbe kuzawutshintsha izinto ke kakhulu. Siyambona ke vele evela ke kwinto yakho ne ku season 2. Kube khona ke nobhuti lo omtsha eningazi noma uvusi yena uzotshintshwa kodwa khange ndive into kuthiwa uvusi uzotshintshwa, but ukhona kumfana lo simbonayo we-Shade is Pink onayo ke noba ngomnye wabantu abajoyinayo ke i-crew okanye kukhona ozophinda atshintshwe futhi asazi kuba simbona ke noMamthiyane nankuya evela uvele ke sasesixelelwe ke ngaye yena. So I hope ke uzawufika kusisi ayishubiseke ke sive ezandaba zikaDeliwe umane threatenisha ngazo uPhetheni emxelele into obuzayithetha into kavusi kunje ngayo. Let's hope izawuvela ngoba okusilinde isizini yonke into bakukhona into enje phakathi kukaDeliwe noPhetheni. Let's hope kumngani lo uzofika kathi uyiveza yonke siyazi ba ke kwenzekani between these 3 women. Asazi ke inkosi bethuna ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.